Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb tau rov tuaj sib ntsib nyob rau ntawm no. Zoo siab txais tos nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus los koom Paj Laim Vaj Channel. Hnub no coj tau ib txoj dab neeg los yog sab sij huam tuaj rau ntawm no. Thov caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg thoob plaws lub qab ntuj ntawm no, nyob sab ntuj tim ub tim no, los nrog kuv koom txoj dab neeg ntawm no. Txoj dab neeg ntawm no muaj tuaj ntawm ib tug txiv tsev los yog ib tug nus lub npe hu ua Xais. Tus txiv tsev no hais tias, kuv ces lub npe hu ua Xais. Kuv niam thiab kuv txiv tuaj tim ub tuaj ces kuv niam thiab kuv txiv kuj yug tau peb coob coob kawg nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb coob coob ces kuv yog tus tub thib ob nyob rau ntawm peb tsev neeg. Ces yog li no, tuaj tim ub tuaj ces kuv lub hnub nyoog yeej muaj li ntawm 8 lub xyoo lawm. Tab sis kuv tuaj kawm, kuv kuj tseem tuaj kawm hoob qis qis uas yog grade 1 grade 2 ntawd tuaj los mus rau tom high school ces kuv kuj kawm tag. Ces kuv kuj paub lus thiab paub ntawv. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv yug tau kuv cov kwv thiab cov muam tom qab no coob coob tag zog. Kuv niam kam yug tau peb 10 leej nkaus. Ces yog li ntawd ces kuv tus tij laug hlob los nws kuj kawm tag high school xwb ces nws kuj mus nrhiav hauj lwm ua pab nws tus kheej lawm. Ces yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj hais tias wb yog ob tug hlob ces wb kawm tag ntawd lawm ces high school lawm ces yog wb xav tias wb mus kawm ntxiv los wb mus, ho yog wb tsis xav mus kawm ntxiv los kom wb los mus nrhiav hauj lwm pab wb tus kheej. Rau qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj tim ub tuaj ces nkawd yeej laus laus lawm. Nkawd yeej loj loj lawm ces nkawd kawm ntawv mus tsis tau siab ces nkawd mus ua hauj lwm rau tom company xwb. Ces kuj ua hauj lwm tau nyiaj tsawg tsawg xwb ces kuj coj los pab kuv cov kwv thiab cov muam lawv lawm xwb. Ces yog li ntawd kuv tus tij laug wb ces wb loj wb kawm ntawv high school xwb ces wb txawm cia li mus apply hauj lwm ua lawm xwb thiab. Tom qab lub sij hawm dhau mus ces kuv tus tij laug ntawd nws kuj hais tias tej zaum nws ua hauj lwm me ntsis li ob peb lub xyoos ces nws rov qab mus kawm ntawv lawm. Yog li ntawd ces kuv txawm mus ua hauj lwm ces kuv mus apply tau txoj hauj lwm ntawd. Ces thaum kuv mus ua hauj lwm ces kuv pom nyiaj tau nyiaj lawm lauj. Ces thaum no ces kuv txawm cia li tsis los mus kawm ntawv lawm lauj. Ces kuv thiaj li tau los mus ua hauj lwm lawm xwb, los pab kuv tus kheej lawm xwb. Ces kuv twb mus ua hauj lwm tau ob lub xyoos. Tom qab no ces kuv mus ua hauj lwm tau ob lub xyoos ces kuv thiaj li mus ntsib kuv tus hluas nkauj. Ces kuv ntsib kuv tus hluas nkauj ces kuv kuj nrog kuv tus hluas nkauj tham tham. Tus hluas nkauj no mas lub npe hu ua Kab no na. Ces kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj tham tham ces wb txawm tham tham ces wb sib paub. Qhov wb sib paub no mas twb yog vim hais tias thaum noj peb caug ces kuv txawm muaj ob peb tug npawg lawv txawm tuaj rau lwm lub nroog txawv tuaj rau hauv peb lub lav. Ces lawv kom kuv coj lawv mus ua si rau tim tshav qaib los yog tim tshav pob es mus nrhiav hluas nkauj tham no ces peb mus rau tim tshav pob ces kuv thiaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj Kab no na. Ces kuv tus hluas nkauj Kab no mas nws lub hnub nyoog ib nyuag loj zog kuv me ntsis lawm. Kuv thaum no ces kuv lub hnub nyoog twb muaj li ntawm 22 lub xyoo lawm. Tiam sis kuv tus hluas nkauj Kab ntawm no ces nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 24 lub xyoo lawm. Nws twb kawm tag 4 xyoos college lawm, ho kuv ces kuv kawm tsis tag, kuv kawm tag high school xwb ces kuv txawm cia li mus ua hauj lwm lawm. Ces thaum ua hauj lwm tau nyiaj coj los pab kuv tus kheej ces kuv txawm cia li tsis rov qab mus kawm ntawv lawm. Ces yog li no ces kuv thiaj tau mus ntsib kuv tus hluas nkauj Kab no, ces wb txawm muab foos sib tham ua ntu zus los tsis ntev rau tom qab no. Ces lub sij hawm txawm dhau mus ces wb cia li rais los ua ib khub hluas nkauj hluas nraug, sib sib swm thiab tham zoo zoo kawg nkaus li lawm. Ces tom qab ntawd ces wb sib tham sib tham los tau ob lub xyoos nkaus, ces wb thiaj tau txiav txim siab hais tias cia wb mus xauj ib lub tsev rau wb mus nyob ua ke. Yog li ntawd kuv thiaj tau coj kuv tus hluas nkauj Kab wb thiaj li mus xauj ib lub tsev rau wb nyob ua ke. Ces wb kuj nyob tau ob lub xyoos tom qab no ntxiv thiab ces tag nrho ces yog plaub lub xyoos lawm na. Ces thaum no ces wb thiaj li tau txiav txim siab hais tias wb twb ob leeg ua hauj lwm, tiam sis kuv tus hluas nkauj Kab no ces nws mus kawm ntawv tag plaub lub xyoos ces nws kuj tau txoj hauj lwm zoo dua kuv. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li xav ntawm kuv tus kheej hais tias, ab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm ua kom kuv tau nyiaj ntau tshaj li tam sim no kuv ua. Vim rau qhov kuv tsuas ua hauj lwm rau hauv lub company xwb ces ib lub hlis lawv them npaum li cas ces kuv tsuas tau npaum li ntawd xwb. Yog li ntawd ces kuv txawm xav xav li ntawd ces kuv txawm mus txog tom company ces txawm muaj ib tug tub hluas Meskas, nws lub npe ces txawm hu ua David. Ces kuv txawm nrog David wb sib sib tham, muaj ib hnub ces wb txawm noj mov ua ke ces wb sib sib tham noj lunch ua ke. Ces nws thiaj tau piav rau kuv hais tias kuv yog li ntawd, kuv txoj kev xav ne, kuv xav li cas xwb, kuv txawm yuav ua hauj lwm rau hauv company li no tag kuv ib sim neej los yog kuv xav hais tias kuv yuav pauv kuv txoj hauj lwm. Ces thaum no ces kuv thiaj xav hais tias kuv yeej xav pauv kawg tiam sis kuv tsis paub hais tias xyov yuav mus ua dab tsi thiaj tau nyiaj. Ces thaum no ces kuv tus phooj ywg no thiaj li hais rau kuv hais tias ua li kuv puas nyiam mus tsav truck. Ces kuv thiaj hais tias, o, tsav truck mas kuv yeej nyiam thiab, tiam sis yog tsav truck no mas yus tseem yuav tau mus xeem license es yus thiaj li tau coj los tsav. Ces thaum no ces kuv tus phooj ywg no txawm hais tias, yeej yog kawg, yog koj yuav mus tsav truck mas koj yuav tsum tau mus xeem kom tau license tsav truck ntawd, mas lawv thiaj yuav txais koj mus ua hauj lwm tsav truck. Ces nws txawm piav hais tias kuv tus tij laug, kuv muaj ib tug tij laug mas nws tsav truck mas tau tau nyiaj kawg nkaus. Tsav truck ntawd ces tau tau nyiaj ces nws thaj cov khoom xa pem Colorado no mus rau puag nram California los yog rau yav qab teb nrad. Ces nws yeej tau tau nyiaj thiab lawv them nyiaj zoo zoo kawg. Ces yus ua hauj lwm ib xyoos ces yus yeej tau nyiaj ntau tshaj li cov neeg ua hauj lwm company ob npaug. Nws txawm piav piav li ntawd rau kuv lauj. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj hais tias, o, yog hais tias tau nyiaj npaum ntawd tiag ces kuv kuj xav pauv kuv txoj hauj lwm thiab. Ces thaum no ces kuv thiaj los nrog kuv tus hluas nkauj Kab ntawd ces wb thiaj li, tom qab ntawd ces wb twb sib yuav tag los ces kuv thiaj nrog kuv tus poj niam los yog tus hluas nkauj Kab no wb sib tham txog hais tias kuv xav lawm hais tias kuv yuav mus ua hauj lwm tsav truck, es yog kuv mus ua hauj lwm tsav truck no ne, nws ho puas yuav nrog kuv tsav lus truck rau ub rau no thiab. Thaum no ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, o, kuv muaj kuv txoj hauj lwm ua lawm, yog kuv yuav nrog koj mus tsav truck es koj mus tsav koj tsuas yog tau nyiaj hli thiab lawv them koj txog qhov koj tsav mus no rau pog nrad koj yeej tau nyiaj ntau lawm thiab. Tab sis yuav tsis npaum li qhov kuv ua hauj lwm thiab koj ho mus tsav truck thiab. Es yog koj mus tsav truck ces koj mus tsav, es thaum twg yog hais tias koj ho los so los koj mam rov qab los hauv tsev xwb. Ces thaum no ces kuv tus hluas nkauj Kab thiab kuv wb txawm tham li no tso tseg. Ces kuv thiaj xav hais tias cia kuv lam ua hauj lwm ib lub xyoos ntxiv tom qab ntawd kuv mus xeem seb puas tau kuv daim license tsav lus truck tso. Ces wb txawm los nyob ib lub xyoos tom qab ntawd ces wb twb sib yuav los tau ib lub xyoos ntawd lawm ces wb txawm muaj ib tug me nyuam. Wb txawm los muaj ib tug me nyuam lauj, ces thaum no ces wb los muaj ib tug me nyuam ces wb txawm yug tau ib tug me ntxhais. Ces yog li no ces kuv thiaj li tau pais xeem license, ces kuv xeem tau license mus tsav lus truck lawm na. Ces tom qab ntawd ces lawv thiaj li muab, thaum kuv nyuam qhuav mus pib tsav lus truck mas lawv kom kuv tsav hauv zos xwb. Kuv tsav hauv zos ces koj tsav mus tag ib hnub li ntawd 10 xuab moos li ntawd tag, ces koj rov qab los, ces koj los tsev tau ces koj los so, ces tag kis koj mam rov qab mus tsav dua xwb. Ces thaum no ces thawj thawj xyoo ces kuv txawm ua li ntawd xwb ces yeej tsis tshua tau nyiaj ntau heev li na. yeej tau nyiaj tsawg dua. Ces tom qab no ces tus nai txawm hais rau kuv hais tias kuv li kuv puas kam tsav lub truck mus kom deb. Yog hais tias tsav mus deb ces lawv them nyiaj ob npaug ntawm qhov uas koj tsav lub faj nyob hauv lub zos xwb. Ces thaum no thiab lawv kuj muab nyiaj sam roj txhua yam rau koj ua mus. Yog li ntawd ces lawv yuav them nyiaj ob npaug ntau dua qhov uas koj tsav hauv zos. Ces thaum no ces nws txawm hais li no, kuv tus nai txawm hais no rau kuv thiab kuv kuj ho muaj ib tug phooj ywg uas nyob ntawm kuv ib sab uas nws yog tus neeg tsav lub truck thiab. Tiam sis nws yog tus tsav lub truck mus kev deb li ntawd ces nws kuj hais tias yeej tau nyiaj tiag li tus nai ntawd hais tiag thiab, lawv kuj them nyiaj zoo thiab. Ces yog li no ces kuv thiaj tau txiav txim siab, thaum no ces kuv twb los yuav kuv tus hluas nkauj Kab ntawd los ua kuv poj niam ces wb twb muaj ib tug me nyuam ib tug me ntxhais lawm na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias yog hais tias tau nyiaj npaum li ntawd tiag no los ces kuv sim mus sim saib. Yog li ntawd ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus nai hais tias yog hais tias nws kam kuv mus tsav lub faj mus deb los kuv yeej yuav ua txoj hauj lwm ntawd kom tau raws li siab xav. Ces yog li ntawd ces kuv tus nai thiaj li tau hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces kom kuv xyaum sim tsav lub faj mus ib lwm es xa khoom puag pem Colorado no mus rau puag nram uas Los Angeles puag nrad. Es yog kuv xa mus rau nrad es yog kuv mus ua tau txoj hauj lwm no li ib lub vij ob lub vij ntawd li ntawm 30 hnub ntawd rau nws pom hais tias kuv yeej ua tau tiag, ces yog li ntawd nws mam li muab nyiaj them ob npaug ntawm qhov uas kuv ua hauj lwm rau hauv lub zos hauv xwb. Ces tom qab ntawd kuv thiaj tau hais rau kuv tus poj niam hais tias yog li ntawd ces cia kuv mus tsav ua txoj hauj lwm tsav khoom them mus rau kev deb li ntawd. Ces kuv tus poj niam kuj hais tias, yog tias koj mus kev deb li ntawd lawm es wb tus me ntxhais thiab kuv wb nyob tsev xwb es tsam wb tsis tau luag thiab, wb nyob hauv tsev xwb ne. Ces thaum no kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias mus tsav lub faj nyob rau hauv zos xwb ces tsis tau nyiaj ntau. Ces yog li ntawd kuv thiaj xav lawm hais tias yuav tau mus xyaum tsav lub faj kev deb li ntawd. Es koj tsav mus ib vij ob vij los yog mus li ob vij peb vij tej ntawd tag xwb ces koj twb tau los so li lawm ob peb hnub los yog tsheej vij ntawd koj mam rov qab mus ua los yeej tau. Ces thaum no ces kuv tus poj niam thiaj li hais tias yog li ntawd los cia kuv mus sim los kuv mus sim. Ces tom qab ntawd kuv thiaj tau ua txoj hauj lwm tsav lub truck xa khoom mus deb deb tag zog. Ces thaum kuv ua txoj hauj lwm ntawd ces kuv tus nai lawv kuj them ob npaug ntawm qhov uas kuv ua hauj lwm es xa khoom rau hauv zos li ntawd xwb tiag na. Ces tom qab ntawd kuj tau nyiaj ntau kawg nkaus li thiab na, yeej tau nyiaj ntau kawg lawm. Yeej tau nyiaj ntau npaum nkaus li ib tug neeg uas koj mus kawm tag tau ib daim degree los ua hauj lwm lawm thiab ntag. Tab sis tsuas yog yus tsav lub faj mus kev deb deb xwb, tiam sis lawv kuj muab sij hawm rau yus kom yus mus txog rau nram tej qho chaw uas yog truck mus pw los yog yus mus kom txog rau nrad ces lawv yeej muab sij hawm rau yus pais pw. Yog hais tias yus yuav mus ib hnub ib hmos mam txog nrad ces lawv yeej muab lub sij hawm rau yus kom yus mus pw, kom yus tau rab ntub es yus mam li tsav yus lub faj mam rov qab pib los ua hauj lwm tsav lub faj mus kom txog rau nram qhov chaw uas yus xa tej khoom ntawd coj mus rau cov neeg ntawd na. Ces yog li no ces kuv thiaj tau los ua txoj hauj lwm ntawd lauj. Ces txoj hauj lwm no yeej ua tau nyiaj kawg, ces kuv txawm cia li nyiam mus ua txoj hauj lwm no lawm lauj. Ces kuv kuj ua txoj hauj lwm no tau ib lub xyoos ces kuj tau nyiaj ntau thiab na. Ces kuv yeej muab cov nyiaj no coj mus tso rau tom npeej. Ces kuv kuj muab ib co coj los tso rau hauv tsev thiab. Ces kuv poj niam kuj nyob rau hauv tsev, ces thaum xub thawj kuv nyuam qhuav mus ua mas kuv poj niam kuj nco nco kuv kawg nkaus na. Hais ncaj qha hais tias thaum yus tseem hluas hluas li no, ces yus poj niam thiab yus yeej sib nrug mus, koj mus li ob vij tej ntawd koj los txog xwb mas yus poj niam yeej nco nco yus tag zog. Yus poj niam, yus muab los tshwm plaws rau qhov rooj xwb mas yus poj niam yeej khiav kiag los muab yus khawm thiab yeej muab yus hnia kiag. Ces yus yeej nco nco yus poj niam thiab mas yus yeej nrog yus poj niam nyob tsis dhuav li. Ho yus poj niam ces yeej tsis txaj muag, cov nyob teb chaws Amelikas no ces yeej tsis txaj muag na. Ces yus poj niam yeej muab yus xuas kiag, ces yus poj niam yeej nco nco yus kawg na. Ces thaum no ces thaum kuv tsav lus fais mus tsav truck ib xyoos ntawd mas kuv poj niam yeej nco nco kuv kawg nkaus. Ces yog li ntawd kuv thiaj tau hais rau kuv poj niam hais tias kom kuv poj niam ua siab ntev. Tej zaum kuv tsav lus fais lus truck ntawd li plaub tsib lub xyoos xwb ces tom qab ntawd kuv kuj yuav xav lawm hais tias kuv yuav tsis tsav lus li ntawd ntxiv lawm. Ces kom tau nyiaj me ntsis coj los pab rau wb tso xwb ces kuv yuav rov qab los tsav rau hauv nroog los yog kuv yuav los mus ua lwm yam hauj lwm lawm. Ces thaum no ces kuv poj niam kuj tias ua li los ua li. Ces tom qab lub sij hawm ib xyoos dhau mus ces kuv kuj tsis paub hais tias kuv poj niam pauv mus li cas li lawm lauj. Ces ua li cas lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, ces kuv rov qab los txog tsev los cas zoo li kuv poj niam tsis nco kuv li lawm lauj. Ces kuv los txog tsev mas kuv hais rau kuv poj niam hais tias, Koj niam, kuv mus tau ob vij peb vij no mas kuv nco nco koj kawg. Ces kuv poj niam hais tias, Au los, no xwb ces nws yeej tsis los muab yus khawm tsis muab yus hnia, nws tsis ua li yav tag los uas thaum ib lub xyoo kuv nyuam qhuav mus ua ntawd lawm. Ces kuv kuj tsis xav li cas thiab na, kuv kuj xav hais tias, Au, ntshe tej zaum ntshe yog kuv mus mus lawm ces ntshe kuv poj niam yeej cia li ua li Meskas hais os, kuv poj niam used to lawm no na. Ces tej zaum nws kuj yuav tsis nco kuv npaum li qub lawm thiab, vim rau qhov thaum nyuam qhuav mus ntawd mas nws kuj nco nco yus thiab yus los kuj nco nco nws kawg. Tab sis tej zaum yus mus mus kam li ntawd lawm ces tej zaum nws kuj nyob kam li ntawd ces tej zaum nws yeej tsis tshua nco yus heev npaum li cas lawm thiab. Kuv txoj kev xav mas kuv txawm xav li ntawd xwb os. Tab sis qhov tseeb tiag ces kuv twb tsis paub hais tias kuv poj niam twb mus muaj dua lwm tus tshiab lawm no na. Ces kuv thiaj li tsav lus fais tau ob lub xyoos ntau, yuav luag peb lub xyoos na. Ces muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm ntawd ces kuv mus rau tom tab laj ces nkawd txawm hais rau kuv hais tias, Au, me kwv, Xais, ua li cas koj mus tsav tsav lus truck, koj tsis los saib koj poj niam os? Peb pom tej yam dab tsi txawv txawv na, tsam ib pliag muaj ib hnub twg ces koj lub neej tawg os me tub os. Ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm txawm hais li ntawd rau kuv lauj. Ces kuv txawm hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm hais tias, Ab, txiv ntxawm, es neb hais li ko yog txhais li cas mas? Kuv tsis to taub li, neb tsis piav qhia kiag lub ntsiab rau kuv mas kuv thiaj paub mas. Thaum no ces tus txiv ntxawm txawm hais rau kuv niam ntxawm hais tias, Ab, koj niam, txhob nyob ntau ntau os, kav liam puas chawj. Kuv tus txiv ntxawm txawm hais li ntawd ces kuv thiaj hais tias, Txiv ntxawm, es neb hais li ko yog hais li cas? Ces kuv tus txiv ntxawm thiaj hais tias, Tsis muaj dab tsi os me tub Xais, koj xav paub ces koj yuav tsum tau take vacation es los nrog koj poj niam nyob thiab los saib xyuas nws thiab ho los xwj seb nws mus ua dab tsi es koj thiaj li paub xwb os. Peb cov ua niam ua txiv ces txawm peb pom zaum puav lwm puav peb pom li ntawd los peb kuj yuav qhia tsis tau rau koj tseeb tseeb tiag hais tias nws yuav ua li cas rau li cas thiab peb qhia los xyov koj puas yuav ntseeg los tsis ntseeg thiab me tub. Es cia koj mam pom koj thiab koj mam paub koj, koj thiaj li ntseeg xwb. Thaum no ces kuv thiaj hais tias, Es yog ua li cas? Ces tus niam ntxawm thiaj li piav tias, Peb pom nyab nrog muaj hluas nraug lawm, peb pom nyab nrog txiv neej tuaj mus noj mov rau tom cov lab uas kim kim tag zog thiab nrog rau ib tug hluas nraug ntawd mas yog cov neeg Amelikas. Es peb twb pom ob peb zaug lawm, kuj xav hais tias ntshe yog nws cov neeg ua hauj lwm, tab sis lub sij hawm ntawd twb tsis yog sij hawm ua hauj lwm lawm los peb tseem pom thiab. Ces yog li no thiaj li xav lawm hais tias tsam koj tsav tsav lus fais es nyab lam muaj hluas nraug xwb no. Ces thaum no ces kuj ua rau kuv siab me lauj, ces ua rau kuv txawm poob siab. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li tau xav lawm hais tias, ua li cas niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ho hais li ntawd rau kuv. Ces thaum no ces kuv tus txiv ntxawm txawm hais rau tus niam ntxawm hais tias, Koj niam, kav liam, hais li no rau me tub Xais xwb ces me tub Xais yuav saib thiab yuav los xwj los nws mam los xwj nws tus kheej xwb. Kav liam, tej ntawd yog lawv lub neej xwb. Ces thaum no ces tus niam ntxawm txawm piav tag me ntsis no rau kuv xwb lauj, ces txawm ua rau kuv poob siab lawm. Ces thaum no ces kuv txawm xav hais tias, ab, kuv poj niam thiab kuv wb twb ib txwm sib sib hlub los tau ntau lub xyoo no es kuv mus ua hauj lwm no lawm, los kuv kuj xav tias tej zaum nyaj kuv poj niam yuav tsis ua li ntawd. Tiam sis kuv mam ho muab xav xav los mus hais tias, ab, ua cas thaum ub kuv nyuam qhuav mus ua peb ua hauj lwm ib lub xyoo mas kuv los txog kuv poj niam nco nco kuv tag zog, cas mus ua hauj lwm tau ob lub xyoos ntawd xwb ces kuv poj niam cia li tsis tshua nco kuv lawm. Ntshai tsam yog muaj li tus niam ntxawm txiv ntxawm hais os, kuv txawm xav li no rau hauv kuv lub siab thiab na. Ces yog li no ces muaj ib zaug ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus poj niam hais tias, kuv yuav mus ua hauj lwm kev deb ces tej zaum kuv yuav mus li ob lub vij kuv mam los no na. Ces thaum no ces kuv lam dag xwb os. Ces kuv twb tau hais rau kuv tus nab hais tias kuv yuav take vacation ob vij nkaus es kuv yuav tsis mus ua hauj lwm lawm. Thaum no ces kuv thiaj tau take vacation ces kuv los mus nyob rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Ces kuv los nyob rau tod ces kuv thiaj li tsaus ntuj ces kuv los mus xwj seb kuv poj niam puas tham hluas nraug, thiab kuv los mus xauj dua lub phaj tshiab los mus nyob saib seb kuv poj niam puas tham hluas nraug no na. Ces thaum no ces ua cas kuv hais li ntawd rau kuv poj niam xwb ces kuv dag hais tias kuv mus ua hauj lwm lawm no na. Ces kuv mus ces kuv hais rau kuv poj niam, kuv hu rov qab los rau kuv poj niam hais tias, koj niam, kuv twb tuaj txog puag tom no mas, deb deb puag tom no, kuv tuaj so puag tom no. Ces kuv poj niam txawm tias, au los, es yog koj so tom ko ces ua zoo saib na, mus kev deb ces ua zoo saib thiab tsaug zog los so mam li mus. Ces kuv poj niam tham tsaug zog ob peb lo xwb ces nws txawm muab khwb kiag, kuv tseem xav nrog nws tham los nws muab khwb kiag lawm xwb. Ces kuv yeej paub hais tias tej zaum yog nws tham hluas nraug li kuv tus niam ntxawm txiv ntxawm hais lawm thiab los tsis paub lauj. Zaum no ces cia kuv take vacation ob vij es kuv mus xwj nws seb. Ces thaum no ces kuv lam hu foos li no rau nws tag xwb tiam sis qhov tiag ces kuv nyob rau kwj tse xwb ces kuv twb tsis mus qhov twg na. Ces kuv thiaj mus nyob tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd thiaj hais rau kuv hais tias, me tub Xais, ua li cas koj tsis mus ua hauj lwm es koj yuav ho tsis mus tom tsev thiab koj tuaj nrog wb nyob tom no xwb na me tub? Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, niam thiab txiv, twb yog kuv mus ua hauj lwm tau ob peb lub xyoos no tsav tshuav es zoo nkaus li nyab txawm txawv tag zog. Yog li ntawd kuv thiaj li take vacation ob lub vij es kuv los pw tom neb no xwb os. Tiam sis hmo ntuj thiab nruab hnub los tej thaum kuv yuav tau mus xwj seb nyab puas tham hluas nraug li uas lawv piav rau kuv tiag. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj hais tias, me tub, puas yuav muaj tseeb li lawv hais tiag mas? Ces kuv thiaj li hais tias, hais tsis muaj tseeb mas, twb yog niam ntxawm Txhiaj thiab txiv ntxawm Txhiaj nkawd yog ob tug uas piav rau kuv ntag ne. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj hais tias, yog hais tias muaj tseeb ces yus mam li mus xwj thiab mam li caum mam li ua li ntawd na, ho yog tsis muaj tseeb txhob lam tau lam ua ntawd tsam muaj plaub muaj ntug. Thaum no ces kuv thiaj hais tias, kav liam niam thiab txiv, cia kuv mam xwj seb yog tiag los yog dag. Ces thaum no ces kuv lam tias mus ua hauj lwm xwb no sis kuv rov qab los xwj ces ua cas dhau kiag hmo ntawd hmo tom qab kiag xwb ces ua li cas kuv los mus pw pem kuv niam thiab kuv txiv lawv ces tsaus ntuj, thaum ntawd lub sij hawm ntawd mas twb yog li ntawm 7 moo. Lub sij hawm ntawd mas yog lub niag caij nyoog uas tsaus ntuj ntxov ntxov tag zog uas lawv puas moo ntawd lawm na, es lub 10 hli ntuj kiag ntawd lawm. Ces kuv thiaj li los mus nres kuv lub lus fais, kuv mus xauj ib lus fais tshiab los ces kuv thiaj los nres rau nraum kev nraud, ntawm wb lub niag ze ze ntawm wb lub tsev, ces kuv thiaj los nyob ntawd ntsia ces ua li cas txawm muaj, lub sij hawm 8 moo ces txawm muaj ib lub lus fais liab liab, yog cov lus fais sport car uas Dodge ntawd ntag na. Ob lub qhov rooj ntawd ces tsav kiag tuaj nres kiag rau ntawm wb lub parking. Ces kuv ntsia ntsia ces ua cas nws tus cia li qhib plho lub qhov rooj hauv tawm los mus ces kuv tus poj niam tawm kiag hauv tsev tuaj ces nws cia li sib khawm luag ntxhawv ntxhi qhib qhov rooj nkag rau hauv tsev lawm lauj. Ces kuv saib ces yeej yog ib tug tub hluas Meskas ntag na. Ces thaum no ces ua rau kuv ntshav siab lauj, ua rau kuv mas chim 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 mas kuv mas siab nrov pig poog pig poog pig poog pig poog no lauj. Ces kuv xav hais tias kuv yuav mus muab niag hluas nraug Meskas ntawd ntaus kiag hauv tsev. Kuv Kuv ho xav xav tias ab, kav liam puas chawj, kuv pom li no ces kuv sim nyob nram no tos tos ib pliag seb tsam pliag ho tsis yog hluas nraug ho tsam ho yog tej phooj ywg tej ntawd xwb. Ces ua cas kuv nyob nraum lus fais no tos tos, tos tau 2 xuab moos tsis pom tawm los li lauj. Ces cas hmo ntawd cas kuv nyob nyob twb dhau kiag 12 moos mus rau 1 moos los tsis tawm los li lauj. Ces thaum no ces kuv thiaj paub hais tias o, tsis yog phooj ywg lawm lauj, ntshe yuav tsum yog hluas nraug lawm xwb lauj. Ces thaum no ces kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav mus khob qhov rooj kiag es kom kuv mus rau hauv es kom kuv thiaj li pom hais tias yog ua li cas, seb puas yog hluas nraug. Kuv ho xav tias ua li ntawd ntshe yuav tsis zoo thiab, cia kom kuv ntes kom tau zoo zoo me ntsis tso, es kuv mam li muab coj mus hais es kuv thiaj li tsis swb thiab thiaj li muaj qhov chaw, muaj chaw mus chaw txawb chaw rau. Thaum no ces kuv thiaj li tau rov qab los mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces hmo ntawd ces kuv txawm tsis tsaug zog li lauj. Ces kuv los ces kuv thiaj tau los mus tham rau kuv txiv tias ab txiv, ua cas ob hnub i tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hais li ntawd rau kuv tag es cas nag hmo kuv mus zov nyab ua cas txawm muaj ib tug lub niag lus fais liab liab tuaj nres, txawm muaj ib niag Meskas nkag rau hauv tsev lawm tiag. Es ua cas kuv nyob nraum no tos tos tsis pom niag Meskas ntawd tawm los li. Kuv xav tias kuv yuav mus khob qhov rooj thiab es kuv yuav nkag mus rau tsev no, tiam sis kuv ho xav tias tsam ib pliag ho yog phooj ywg ces kuv tos ib chim seb puas tawm los. Ces kuv tos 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 ib hmos nkaus twb yuav kaj ntug 2 moos 3 moos kaj ntug no tsis pom los li, kuv thiaj xav hais tias ntshe kuv yuav mus khob qhov rooj, tiam sis kuv ho xav tias kav liam puas chawj no, kuv thiaj rov qab los tsev lawm xwb os kuv txiv. Thaum no ces kuv txiv thiaj tias, o me tub, yog hais tias yog li ntawd tiag tseeb ces yeej yog nyab muaj hluas nraug lawm tiag lawm. Ces thaum no ces twb kaj ntug lawm ces kuv thiaj mam rov qab los tuaj xauj nraum zoov ces cas lub lus fais ntawd tsis pom lawm. Ces thaum no ces kuv thiaj paub hais tias kuv poj niam tham hluas nraug lawm no na. Ces chim chim kuv tag zog ces kuv niam thiab kuv txiv thiab lawv thiaj hais rau kuv hais tias txawm kuv pom tham li ntawd los kuv yuav tsum tswj kom tau kuv tus kheej, tsis txhob lam mus ua dog ua dig mus ntaus li ub li no, tsam ib pliag kuv tseem yuav raug txim coj mus kaw nram nkuaj thiab ces poj niam dim dawb dawb, poj niam tseem muab yus coj mus kaw tau nram nkuaj thiab kom yuav tsum tau muaj hlwb me ntsis thiab yuav tau be smart. Thaum no ces o, kuv thiaj li hais tias cia kuv hu rau kuv poj niam hais tias kuv mus ua hauj lwm tib si, kuv mus ua ib vij xwb ces kuv rov qab los. Es lawv hais tias kom kuv mus ua ib vij, xa mus ib vij xwb ces kuv rov qab los. Ces thaum no ces kuv twb mus tau, kuv mus nyob pem kuv txiv tau tsib hnub nkaus na. Ces kuv thiaj tau rov qab hu foos rau kuv poj niam hais tias kuv tus nais hais tias tej zaum nws pub kuv xa mus, lawv muab khoom rau kuv xa mus li ib vij xwb ces tej zaum kuv yuav rov qab los tag kis. Ces thaum no ces kuv poj niam paub hais tias tag kis kuv yuav rov qab los no na. Ces kuv poj niam thiaj tsis kom niag pog thaub Meskas tuaj nrog kuv poj niam pw los. Ces thaum no ces o, ua rau kuv chim chim kawg nkaus lauj, tab sis kuv xav hais tias yog kuv yuav nkag kiag mus rau hauv tsev es tsam ib pliag kuv ntshav siab thiab kuv chim ces kuv ho muab Meskas ntaus, thaub Meskas ntawd ntaus thiab kuv poj niam ntaus ces kuv yuav raug txim raug kaw. Thiab wb twb muaj vaj muaj tsev tib si nyob ua ke lawm ces thaum no ces tsam pliag kuv mus raug txim lawm ces kuv poj niam cia li tau vaj tau tsev dawb dawb tag zog. Yog li ntawd kuv yuav tsis ua li ntawd. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv poj niam tias tag kis xwb ces kuv twb rov qab los txog rau hauv nroog lawm. Ces thaum no ces kuv poj niam yeej paub tias kuv rov qab los lawm no ces tej zaum kuv poj niam thiaj tsis pub niag Meskas ntawd tuaj los. Ces yog li ntawd ces zaum ntawd ces kuv thiaj li tau los txog tsev ces kuv yeej tsis ua phem dab tsi rau kuv poj niam li na. Ces kuv los txog tsev ces kuv thiaj mam mus yuav tau ib co camera coj los mus nruab rau hauv tsev, nruab rau tom chaw pw chaw nyob nraum qhov rooj qhov txhia qhov chaw tib si lawm na. Tiam sis cov camera mas kuv mus yuav cov me me, cov zoo zoo uas coj mus lo zoo xwb ces rau tej qho kom txhob pom xwb. Ces thaum no ces kuv muab coj los mus caw tag rau hauv tsev lawm ces thaum no ces kuv thiaj li mam rov qab hais rau kuv poj niam los nrog kuv poj niam nyob tau ob peb hnub. Ces kuv poj niam mas kuv saib mas kuv lub siab mas lawv hlwb lawv hlwb lawv hlwb, thaum poj niam mas nws muaj hluas nraug lawm mas zoo nkaus li nws lub siab nyob tsis tus li na. Mas nws xav xav kom yus mus ua hauj lwm os, mas nws hais tias koj txiv, ua cas koj yuav los so ntev tag npaum li na zaum no na, es cas koj ho yuav tsis mus ua hauj lwm lawm na? Kuv thiaj hais tias, o, twb yog kuv sab sab lawm es kuv thov kuv tus nais, kuv tias kuv los so ib vij no es kuv mam rov qab mus ua no. Kuv poj niam thiaj hais rau kuv tias, a tsij mus ua mas, a tsij mus ua thiaj tau nyiaj, koj los so lawm es tsib tsam peb tsis tau nyiaj lawm. Nws tseem hais los rau kuv thiab lauj. Kuv thiaj tias, koj niam, es koj tsis nco kuv li los? Tias, a, nco kawg los mas, tiam sis yog koj tsis mus ua hauj lwm ces wb hnub qis ntau ntau, wb lub tsev no los them kim kim ho, ob lub faj tshiab los them kim kim tag zog thiab ne koj txiv. Tseem hais no rau kuv thiab lauj, ces kuv yeej paub hais tias nws tham hluas nraug los, tiam sis kuv ua txuj ua tus tsis paub xwb na. Ces o, kuv los caw tag ces kuv thiaj hais tias, o, yog li ntawd ces tej zaum kuv yuav rov qab mus ua hauj lwm lawm, ces txog hnub kuv ua hauj lwm ces kuv rov qab pais. Tiam sis kuv rov qab pais ua hauj lwm ces kuv muab koob theej duab cawm tib si rau hauv ces kuv cawm rau hauv tag ces kuv mus ua hauj lwm ces kuv mus ua hauj lwm rau kuv tus nais tau ib vij xwb ces o, lub koob theej duab ntawd kuv muab cawm ntawd rau hauv tsev ces nws los nyob rau kuv lub foob ces tuaj hluas nraug tus nraug tuaj ces tuaj nrog nws nyob ces nws muab kuv tus me nyuam xwv coj mus pw kiag rau tom ib hoob tas ces nws niag hluas nraug ntawd thiab nkawd ces yeej mus sib tsaj saum wb lub txaj ces yeej mus ua ntxeev ua ntxeev ua nphau saum wb txaj li lauj. Ces thaum no ces o, yeej ua rau kuv chim chim siab tag zog. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus nais hais tias kuv chim siab dhau lawm, kuv poj niam tham hluas nraug ces kuv chim siab dhau lawm ces ntshe kuv tuaj ua tsis tau hauj lwm rau nws lawm, ces ntshe kuv yuav tau take vacation li ib vij rov qab los mus nrog kuv poj niam sib tham txog qhov kev kuv poj niam tau ua tham hluas nraug rau kuv thiab kuv yuav los mus nrog kuv poj niam hais kuv txoj hais teeb meem ntawm kuv poj niam wb kom tag tso es yog kuv rov qab tuaj mus ua hauj lwm no ces kuv mam li hu rau kuv tus nais kuv mam rov qab tuaj mus ua. Ces kuv tus nais thiaj li hais tias yog hais tias kuv muaj kev nyuaj siab lawm no los nws yeej ncua tau rau kuv kom kuv los mus hais kuv tej teeb meem kom tag ces kuv mam rov qab hu rau nws kuv mam li mus ua hauj lwm rov qab rau nws no na. Ces thaum no ces kuv tsav tsav los hais tau peb lub xyoo ntawd ces kuv yeej tau nyiaj ntau lawm thiab os. Kuv yeej muaj nyiaj ntau lawm ces yus txawm los so los yus yeej siv yus cov nyiaj uas yus ua hauj lwm ntawd xwb. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj tau los mus tsev ces los txog tsev ces hmo ntawd ces kuv los ces kuv tsis hu rau kuv poj niam li na. Kuv tsis hu rau kuv poj niam ces o, kuv los txog nraum zoov ces kuv yeej muaj khib qhov rooj. Ces kuv yeej muaj khib tib si na, ces kuv qhib qhov rooj ces cas kuv maj mam qhib qhov rooj rov qab muab qhov rooj maj mam kaw rau. Ces kuv txawm tawm lub nyuag teeb hauv no xwb ces kuv txawm tsis tawm teeb ntawm qhov hallway los rau saum wb txaj los. Wb niag tsev ntawd mas muaj ob xab na. Ces kuv yeej tsis tawm teeb ntawd ces kuv txawm muab kuv lub niag foos coj los tawm teeb ces kuv muab tes npog kom pom kev rau kuv los mus me me ais los rau saum xwb. Ces thaum lub sij hawm uas kuv los mus ntawd ces tab tom yog lub sij hawm li 10 moos tej ntawd na. Ces thaum lub sij hawm no ces kuv niag poj niam thiab niag hluas nraug nkawd twb mus pw rau tom txaj los. Ces thaum no ces kuv los mus ces kuv thiaj maj mam nce tawm ntaiv mus. Ces mus txog saud ces o yog kuv poj niam thiab niag thaub Meskas ntawd tab tom ua hauj lwm ces txog siav qees hauv wb txaj hauv tuaj xwb ho ua pa hlob pa yau hauv tuaj xwb ces kuv mas chim tsis chim kuv plawv mas tshuav nres yuav luag yuav luag nres nraum qhov rooj lawm no xwb lauj. Ces thaum no ces kuv thiaj li xav hais tias, ab, poj niam ua phem tag npaum no rau kuv lawm thiab, phem tag npaum no rau kuv lawm ces kav liam lauj, txiav txim siab hlo, qhib kiag qhov rooj mus es pom es hais poj niam yog ntshe yuav tsis yuav, yuav tsis tau kuv poj niam lawm lauj thaum no. Tiam sis kuv tau tswj kuv tus kheej, yog kuv tseem vau hlo lawm no kuv tuag lawm no thiab ces plawv nres no thiab kuv poj niam ces luag ntxhi thiab, ntshe tau kuv tej vaj tej tsev ntawm no thiab kuv poj niam tseem tau kuv tej nyiaj tib si uas kuv mus khwv khwv tau ob peb lub xyoos no thiab. Ces yog li ntawd kuv xav li no ces thiaj ua rau kuv paj loj zog tuaj. Ces kuv thiaj xav tias kav liam, kuv thiaj tswj tau kuv tus kheej me ntsis na. Ces thaum no ces kuv thiaj li maj mam tuav muab tes qhib lub qhov rooj ntawd. Ces thaum kuv qhib plho tau lub qhov rooj kuv muab teeb tas kiag cig plaws ces o yau, kuv poj niam thoob Meskas no ces nkawd taws lub teeb me me aiv daj daj nyob rau ntawm ib sab teeb ntawd tiam sis mas kuv taws kiag lub pom pom kev kiag ntawd ces thoob Meskas ces tseem caij nrees saum kuv poj niam plab lawm. Ces thaum no ces thoob Meskas ntawd cia li hais tias, Ua, ua li cas es leej twg ho los taws teeb li ntawd? Ces kuv poj niam thoob Meskas ntawd cia li ntxeev hlo rau tom ib sab ces o, thaum ntawd ces kuv poj niam ces ua ntsej muag daj tag tuag tag rau no. Kuv tias, Koj niam, yog vim li cas es koj thiaj ua tau li no rau kuv? Ces thaum no ces kuv poj niam cia li ncoo tag rau ntawm ntawd thiab na. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias, Ua cas wb twb sib yuav los tau npaum no lub xyoo, wb twb ua nkauj nraug los tau npaum no lub xyoo, wb mam li sib yuav. Wb sib yuav es ua hauj lwm no los twb yog mus ua los rau lub neej xwb. Wb muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb nuj nqis them es kuv thiaj xav hais tias cia kuv mus nrhiav txoj hauj lwm ua kom tau nyiaj ntau. Es kuv mus ua txoj hauj lwm no lawm xwb es cas koj thiaj ntxeev siab li no rau kuv tau koj niam? Thaum no ces yog thoob Meskas ntawd cia li ntxeev hlo tom ib sab ces nws cia li muab ris hnav tsuag tsuag. Ces nws cia li muab ris hnav tsuag tsuag ces nws tawm pas ces kuv hais rau nws tias kom nws cia li nres tsis txhob mus. Ces nws hais rau kuv tus poj niam hais tias, O, nws yuav mus, nws tsis kam nyob lawm. Ces thaum no ces kuv mam chim chim tag zog. Ces kuv kuj xav tias ntshe kuv yuav rho tib maum rig kom ua nws thoob Meskas ntawd ntxeev tiaj hlo thiab nws tuag kiag rau ntawm ntawd. Tab sis kuv ho muab xav tias, O, yog kuv ua li ntawd ces ntshe yog kuv tab tom yuav muab kuv txhais tes coj mus xauv rau hauv lub niag xauv hlau xwb ces ntshe kuv tau mus nyob rau nram nkuaj xwb ces thaum no ces kuv poj niam yuav luag ntxhi xwb. Ces thaum no ces kuv muab xav kiag li no ces cheem kiag kuv tus kheej na. Ces kuv thiaj li tsis ntaus ces kuv thiaj hais tias kom thoob Meskas ntawd cia li tawm mus rau sab nraud, khiav mus. Ces thoob Meskas ntawd thiaj li tau tawm pais ces o, kuv poj niam ces los pe kiag ntawm kuv ko taw ntag lauj. Ces kuv poj niam thov kuv hais tias, Koj txiv, kuv ua tau yuam kev lawm, thov koj zam txim pub rau kuv. Thov koj zam txim pub rau kuv es kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm, twb yog vim koj mus ua txoj hauj lwm no es kuv ntshaw ntshaw kev hlub es kuv thiaj li mus ua hauj lwm ces kuv thiaj ntsib kuv tus thoob Meskas no tom qhov chaw ua hauj lwm es nws kuj nyiam nyiam kuv thiab nrog kuv tham tham thiab ces tham tham ces wb cia li sib swm es kuv thiaj tau hu nws tuaj nrog kuv nyob es nws thiaj li tau tuaj nrog kuv nyob ces wb haum me ntsis cawv ua si thiab ces ua rau wb thiaj tau los pw ua ke li no xwb. Thawj thawj zaug wb nyuam qhuav los pw ua ke xwb. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias, Cas koj dag ua luaj li? Koj twb deev tus thoob Meskas no los ntev npaum li cas lawm? Ces kuv poj niam tseem hais rau kuv hais tias, Koj txiv, zaum no thawj thawj zaug xwb. Ces kuv thiaj hais tias, Koj txhob dag dag kuv na. Kuv twb pom koj deev tus Meskas no los tau ntau lub xyoo, los tau ib lub xyoos no lawm, ib tog xyoo ntau no lawm na, ib xyoos ntau no lawm na. Es koj thiaj coj txawv txawv rau kuv, kuv mus ua hauj lwm los txog los koj twb tsis nco kuv li lawm. Ho kuv hu los rau koj los koj tham kiag ob hlo xwb koj muab foom khwb kiag lawm xwb. Es yog li ntawd hnub no kuv thiaj los ntsiab, kuv thiaj los pom koj li no los kuv hais rau koj li no na. Seb koj xav lawm hais tias yog koj yuav tawm mus los koj cia li sau nra koj tawm mus xwb, es kuv nyob lub tsev no kuv them mus. Ho yog koj xav tias koj nyob lub tsev no no ces koj yuav tsum tau muas kuv tawm xwb na. Thaum no ces kuv poj niam thiaj li hais tias yog li ntawd ces tej zaum kuv poj niam yuav nyob lub tsev ntawd tso kuv poj niam mam muas kuv tawm no na. Ces kuv hais kuv poj niam tias kuv pom koj li no lawm ces kuv hais no rau koj na, txij hnub no mus ces kuv yuav tsis yuav koj lawm. Ces thaum no ces kuv poj niam thiaj hais tias thov kuv lauj, thov kom kuv zam txim pub rau kuv poj niam, nyuam qhuav thawj thawj zaug kuv poj niam ua xwb. Ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias kuv yuav tsis yuav kuv poj niam lawm, cia wb mam mus sib hais rau nram xam xwb. Ces thaum no ces kuv thiaj li rov qab tawm plaws ces kuv thiaj mus nqa kiag cov tej camera ub no txhua yam kuv muab caws tseg ntawd thiab kuv mus muab kiag daim uas kuv muab caws lub camera rau hauv lub camera mus nyob hauv record hauv tawm tib si ces kuv thiaj li nqa los mus rau pem tom kuv niam thiab kuv txiv ces kuv thiaj los mus rau tod ces tom qab ntawd ces peb hnub tom qab ntawd kuv thiaj tau mus nrog ib tug los yawm sib tham ces peb thiaj mus sib tham ces kuv thiaj li hais tias kuv tsis yuav poj niam, kuv poj niam lawm ces peb thiaj mus sib hais nram court na. Ces thaum peb mus sib hais nram court ces kuv poj niam thiaj hais tias, ces kuv poj niam thiaj xav, kuv poj niam xav lawm hais tias ntshe kuv tsis muaj pov thawj no na. Ces peb mus sib hais nram xeem ces kuv poj niam hais tias, yog hais tias kuv hais tias kuv poj niam tham hluas nraug thiab deev hluas nraug es kuv niam los txhom tau kuv poj niam, es yog kuv los txhom tau li ntawd no es puas muaj pab twg nrog kuv ua pov thawj ntawm kuv no na. Ces thaum no ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam thiab hais rau nram xeem hais tias kuv yeej muaj pov thawj tib si. Ces kuv poj niam hais tias yog kuv muaj pov thawj tib si nyob qhov twg kom kuv cia li muab tawm los. Ces kuv poj niam mas ua ntej thaum uas wb yuav mus hais nram xeem mas kuv poj niam yeej hais rau txhua leej txhua tus hais tias kuv mas lam iab liam kuv poj niam xwb no na. Ces thaum mus hais nram xeem nrad ces kuv yeej thiaj hais tias kuv yeej muaj pov thawj txaus txaus tib si ua ntej thaum kuv yuav los ntes thiab los mus pom kuv mus los qhib qhov rooj pom kuv poj niam nkawd lawm. Ces kuv poj niam tias yog kuv muaj pov thawj nyob qhov twg thiab kuv poj niam tus uas yog kuv tus los yawm kuv poj niam mus ntiav nyiaj rau nws mus hais kuv poj niam ntawd na hais tias yog kuv muaj pov thawj nyob qhov twg hais tias kuv poj niam tham hluas nraug no ces kom kuv muab los, yog kuv muab tsis tau ces yog kuv dag xwb. Ces thaum no ces kuv thiaj li muab kiag qhov pov thawj no coj los mus rau kuv tus los yawm coj los mus tso kiag rau sawv daws saib na. Ces yeej pom kuv poj niam coj tus hluas nraug ntawd los mus tham thiab coj los mus pw, los mus ua mov noj tag ces muab kuv tus me nyuam xwv coj mus pw tag ces tus hluas nraug ntawd thiab kuv poj niam nkawd yeej mus deev. Ces ua ntu zus uas tau ib lub vij hauv kuv lub tsev hauv ua ntej thaum uas kuv muab kuv lub camera coj mus record ntawd ces yeej tau tsawg hnub, tau pes tsawg hnub nkawd los pw ua ke ces yeej tau tag nrho rau hauv tib si lawm. Ces thaum no ces thiaj li muab coj los mus tso kiag ces o, kuv muaj pov thawj lawm tiag lauj. Ces thaum no ces kuv poj niam cia li ntog nphaws xwb na. Ces kuv poj niam cia li ntog nphaws ces kuv poj niam cia tsis hais lus dab tsi li lawm lauj. Ces xeem thiaj muab txiav txim kiag hais tias kuv poj niam txhaum, rau qhov kuv poj niam yeej coj hluas nraug los tham li ntawd lawm tiag. Ces thaum no ces yog kuv poj niam txhaum lawm ces kom kuv poj niam cia li muab lub tsev ntawd, ces yog kuv poj niam yuav ces kom kuv poj niam cia li muab nyiaj ntawm lub tsev ntawd seb cov nyiaj hauv lub tsev hauv ces kuv poj niam cia li seb muab kuv muas tawm no na. Ces kuv poj niam thiaj li muab nyiaj muas kuv tawm thiab lub tsev ntawd. Ces lub tsev ntawd ces thaum wb yuav lub tsev ntawd ces yog wb yuav 360 txhiab na. Ces kuv poj niam thiaj tau muab kiag 108 txhiab ntawd rau kuv. Ces kuv poj niam ho thiaj li muab kuv muas tawm ces kuv thiaj tau muab lub tsev tso tseg rau kuv poj niam lawm. Ces tom qab ntawd ces kuv poj niam wb sib nrauj tag ces kuv poj niam, kuv thiaj li tau rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Ces kuv yeej chim siab kawg nkaus. Ces tom qab lub sij hawm dhau mus ces kuv poj niam tham tham niag thob Meskas ntawd ces kuv poj niam cia li coj niag thob Meskas los nrog kuv poj niam nyob lawm na. Ces los nrog kuv poj niam nyob ces xyov yog nkawd ua li cas na. Ces tom qab no ces kuv chim chim siab ces twb tau ib lub xyoo tom qab no kuv tsis yuav poj niam li lauj, rau kuv ntshai poj niam ces kuv tsis yuav poj niam ces kuv chim chim kawg nkaus. Ces kuv ho txiav txim siab tsis mus ua txoj niag hauj lwm uas tsav truck ntawd lawm ces kuv ho rov qab los mus nrhiav dua lwm txoj hauj lwm ua. Ces los tau ob xyoo tom qab no ces kuv mam los ntsib kuv poj niam uas kuv nyuam qhuav rov qab yuav no. Ces kuv los ntsib kuv poj niam ces kuv thiaj li tau mus yuav dua tug poj niam tshiab lawm, ho kuv poj niam ces lam nrog niag thob Meskas nyob tab sis coj los nrog kuv poj niam nyob, ces thob Meskas no yeej tsis yuav kuv poj niam li thiab, tsuas yog lam los siv kuv poj niam xwb na. Ces nrog kuv poj niam nyob nyob ces tom qab no ces hnov hais tias thob Meskas ntawd cia li khiav lawm, tsis nrog kuv poj niam nyob lawm thiab no na. Ces tom qab kuv poj niam mus tham thob Meskas ntawd tag los ces o, cov txiv neej Hmoob ces lawv tuaj ces lawv tsuas tuaj tham kuv poj niam xwb, lawv tsis muaj tus kam yuav kuv poj niam li lawm na. Ces kuv poj niam cia li los ua ib niag poj nrauj li ntawd lawm xwb tiag. Ces kuv thiaj li los mus yuav kuv poj niam tom qab no, ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv tsis mus ua hauj lwm tsav lus fais lawm, rau qhov mus ua hauj lwm tsav lus fais ntawd ces yus sib nrug deb deb li ntawd ces tej thaum yus poj niam cia li ntxeev siab ua li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li los nrhiav cov hauj lwm nyob rau hauv peb lub zos los ua hauj lwm dog dig me ntsis li ntawd ces kuv thiaj tau txiav txim siab ces kuv niam thiab kuv txiv los ho tsis nyob hauv lub zos ntawd, lawv ho khiav mus nyob rau yav qaum teb lawm. Ces kuv thiaj tau raws kuv niam thiab kuv txiv lawv peb khiav mus nyob rau yav qaum teb pem no lawm. Ces kuv niag poj niam nws nyob nram puag nram Colorado nrad. Ces tom qab no ces thaum Amelikas lawv tsis yuav kuv poj niam ces nws cia li khiav los nrog kuv poj niam ntxias siv siv nyiaj tag ces nws cia li khiav los xwb thiab. Ces kuv poj niam cia li ua lub niag neej nyob tsis muaj cuab muaj yig tsis muaj txiv li ntawd lawm xwb os. Ces Hmoob los lawv ntshai mus tham cov niag poj niam uas pais yuav txiv Amelikas ib zaug los ntawd ces peb cov Hmoob ces yeej paub hais tias yuav ib zaug los ntawd ces lawv yeej thuam thuam thiab lawv yeej tsis kam tham li na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li los yuav kuv poj niam tam sim no ces kuv thiaj li tsis mus kam mus ua txoj hauj lwm mus tsa rhuav li ntawd lawm ces yog hais tias yus mus ua txoj hauj lwm tsa rhuav ntawd ces poj niam yeej ntxeev siab rau yus na, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na. Ces hais rau, ces yog peb cov uas nej tseem tsa lus rhuav na, es yog nej muaj poj niam no ces nej yuav tsum tau ceev ceev faj kawg nkaus thiab na, tsam yus poj niam lam mus tham hluas nraug tej ntawd rau qhov yus mus lawm tsheej vij tsheej vij tsheej hli tej ntawd na. Ces txoj dab neeg ntawm no ces kuv thiaj li muab tuaj rau tus muam no tau tham rau saum huab saum cua rau peb tau mloog thiab tau ua ib qho kev kom paub hais tias yus yuav tsum tau ceev ceev faj yus lub neej. Yog yus muaj cuab muaj yig lawm ces kuv yeej recommend rau nej hais tias tsis txhob mus ua hauj lwm tso rhuav mus kev deb deb li ntawd muab poj niam tso tseg nyob li ntawd na. Thaum kawg ces yus lub neej puas tag yog vim hais tias yus txoj hauj lwm yus mus ua deb deb li ntawd xwb. Ces ua tsaug ntau rau txwv txiv tsev uas koj muab koj txoj dab neeg los yog koj lub neej tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua rau peb tau mloog ua kev kawm rau saum huab saum cua no na. Es ua koj tsaug ntau vam thiab cia siab hais tias koj twb los tau lub neej tshiab lawm ces koj lub neej tom ntej no yuav zoo zoo mus rau yav tom ntej no na. Tswv Ntuj yuav foom koob hmoov rau koj kom koj lub neej tsuas muaj zoo zuj zus lawm yav tom ntej no xwb. Ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej nrog kuv koom tus txiv tsev no txoj dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no lawm los kuv kuj nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb kuv cov dab neeg ua ntu zus lawm yav tom ntej no thiab. Yog nej cov uas nyuam qhuav tuaj rau hauv kuv tshooj YouTube no thawj zaug xwb no los nej ho pab subscribe pub rau kuv thiab na, cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, thiab pab tsa ntiv tes pub rau kuv thiab. Peb cov YouTuber peb sib txhawb sib pab nyob saum huab saum cua no los kuv nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib pab yav tom ntej no sib ntsib dua nyob zoo.